Saksikan Saksi Kata hanya di YouTube Sripoku TV.